Basta così? Ah, sì. Sì o no? Se possiamo entrare ancora? Non lo so. Si vede bene qua. Ma scusa, ma...